Nah, jadi pitaruh ambo kalau alun bisa nan suko korupsi baranti makan seseorang jadi yang kebini jadi yang kanak. Bapak yo pak. Di siko ada namanya ambo dia orang di Batam Patang dimasak sabanta tu ya. Adi daan ange-ange tu jo nasi. Tapi kalau di kampung ambo namanya sirangka siko tu. Yo. Akapitiang, ya kan? Jadi suatu kali kapitiang kolah manateh taluannya, ya kan? Kalau keluar anak tu, sebab binatang nan tak punya daun talingo tu populasinya batalue. Makhluk nan punya daun talingo populasinya baranak, ya kan? Muju orang rumah wak layado talingonyo kinda bataluannya lu. Ya kan? Nah itu. Nah ini. Ya kan? Jadi melayan awak manusia kok. Tak bertalua dah. Lah keluar dari taluan naknya kau batanyo lah kapitiang kau. Kanaknya nan baru keluar dari talua tu. Nah, iyo ya. Sajak kalian lai kalian perhatian ayah. Lai ya. Aba ayah nampak di kalian. Nyo jawab jujur dia anaknya kok. Kalau kesinan nana mau desa kok pak. Kuok ya. Nang kamari. Kuok jo. Yalah rantau. Rantau. Ayah madok ke kuok tapi jalan ayah arah ke rantau je. Nang sirangka kan yo itu jalan. Madok ke sini jalan kamari. Lai tahu ang sababnya mangko ayah ciko. Ndak tahu kami doya kami keluar di talua baru iko dek nenek ang magiah makanan haram lo. Kini ayah kamati lena. Kok nyampang ayah meninggal jangan ditiru jalan ayah ndak nak kama madok kesinan melangkah di jadi kecil nak serangka kau. Lah mati ayahnya kali berubah jalannya sampai gini. Dari itu. Jadi pitih korupsi jangan dia yang kanak ndak. Mayoritas anak tu sampai mati. Iya kan? Ko adon nan alun namo berhenti korupsi nan dia tugas amanah tak gaduh aja hati baru untuk korupsi. Makan sedawak seorang. Jangan dia yang kebini jo anak. Cari untuk inyo nan halal. Karehna kaji. Kalau kareh jangan diundangnya besok. Ya kan? Ambo ndak lo meminta ngaji ko dah pak. Nan bana harus ambo sampai jangan manih-manih saya gaji ko. Ko gak gaji dari di YouTube gaji ustaz ko mah yo gaji pak. Sabo ambo mandanga ado setiap provinsi di negara awak ko korupsi pak. Ado saya. Ya kan? Korupsi itu bawa yo dari maliang piti Pak Ji ko mah. Di maliang piti Pak Ji ko ambo maliang. Ambo jeliau. Saya ambo cari dia kira nantinya Pak Ji. Maafkan ambo ya Pak Ji. Tapi kalau korupsi orang per orang kau dicari nanti ya untuk minta maaf karena pitih itu pitih rak. Jadi hati-hatilah nan jadi pejabat.